Tinumpak ni Amanta Martua Debata, di ari na uli, di bulan na denggan, di pogu ni alaman na marampang na marjual on. Dison ro do hami sian keluarga besar Habornas, gokhon do tutu siadopan, joujou sialusan, na mangkirap pamontok tu na dao, manggora tu na jonok. Dison, di hamu amang raja ni hasuhutonnami, nunga ro be hami mangadopi gokhon joujoumuna. Marsiala ma i tutu, di naung manjalo bogas parsaripeon anakmuna dohot parumaenmu sian naposo ni Tuhanta di ari na uli di tingki partingkian na lehet on. Amangboru dohot namborunami dison, las rohanami. On ma tutu sian punguanta keluarga besar Habornas, na parjolo pangoli anak di luat Batam on. Hubereng hami tutu las situtu rohamuna, nang hami pe saluhutna tongtong marlas ni roha di bagasan tingki on. Molo tung holan songon on pe haroronami, godang donganta di bagasan parkarejoan. So tung marpangkurangi las ni rohamuna di bagasan tingki on. Antong di bagasan tingki on dohononnami ma taringot tu pardongan saripeon. Asa songon ni situatua ma dohononnami. Asa sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontea. Asa sahat ma rumah tangga na binina ni anakkonnami, anakkonta di bagasan tingki on. Sahat tu pargabean, sahat tu parhorasan. Jadi molo tung songon on pe haroronami, las ma rohamuna. Adong do songon tumpak na binoan ni dao do huboan hami on sian hutanta sian Habornas. Sian hita laho tu hita do on. Molo tung pe songon i amang rajanami, songon penasehatnami dison, molo tung songon i pe na boi hupasupa hami, las ma rohamuna, manambai angka na habis di bagasan tingki on. Molo tung pe songon i na boi hupasahat hami, mauliate ma.